Persembahan dari BTN Squad, BTN Permai. Mana tepuk tangannya untuk BTN Squad, BTN Termai?